Djaluna mainta a habri ku informashon di un derame di petróleo den lamá entre web i aeropuerto. Piskadornan a nota un mancha di petróleo aki na e parti paden di e rif ku ta separá lamá brutu i e parti mas ketu entre web i aeropuerto. Web a informá ku a pone instansianan na altura i huntu ku representantenan di Rampenbureau, Directie Scheepvaart i Directie Natuur en Milieu a kuminsá traha riba kon pa solushoná e problema aki i evitá ku e derame ta hasi daño na nos naturalesa. Un investigashon interno na web mes a bin resultá ku e petróleo aki ta prosedente di un lèk for di un tanki di heavy fuel oil na web. Nos kompania nashonal di produkshon di awa koriente a tuma akshon mesora i a stòp e leak aki na e tanki. Tambe a haña asistensia di Valero ku tin eksperensia ku e insidentenan aki pa minimalisá e daño na nos medio ambiente. Web NV a indiká ku e ekipo spesialisá for di diferente instansia a subi lamá pa investigá e grado di daño, prinsipalmente na e ref. Ku asistensia di Valero a kubri e parti di petróleo ku un boom, un tipo di bui pa e no sigui plama mas leu den e lamá. A trata e petróleo ku kímiko responsabel.